isip tayo, tapno may kani tayo, dayaw tiya. Isagot ay tipos puso, kararwakin isip tayo, tapno may kari tayo, dayaw tiya. Intayon pasambahin tiya po, sarap wintay kanta tayo. Isagot ay ayak tayo, kakasatkin padatao, tapno may kari tayo, dayaw tiya. Isagot ay ayak tayo, kakapsatkin padatao, tapno may kari tayo, dayaw tiya. Rogyan tayo dahiti panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, kung ni Apo Jesus, iso ti poon ti ubas, datayo dagiti sangana, no may konektar tayo keng kuana, agbunga tayo, kas adalan na. Agyaman tayo iti dayta, panagtalag nga impay na kada tayo nga kas anak na. Tapno nga ron may karita ang makirano diti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabaw yan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Datay amin ko na tayo, agkonpesara, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso nga agpagpakaasyak ken Santa Maria, nanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Mga sasikat, ako mga sikat, pagkawanem basbasul ni, bidot na kurkurangan ni, ikatalawen nakam kadi, nakalmesan na kempus pusumi. Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, pagkawanem basbasumi, pindot na kurkurangan ni, itatalawen nakam kadi, nakalmesan na kempus pusumi. Apo mga sikat, apo mga sikat,
Ito na kurwakan ni, italawin mo na kakati, nakalmesan na aking puspusubi. Nakalmesan na aking puspusubi. Kaya ti Diyos amay ikangatuan, Gloria ti Diyos anak ay langitan, Gloria ti Espiritu anak sangtuan, Gloria iti Diyos di kangatuan. Kapya kadagiti amin natatao, anaimbagli panagnak ng kemta, nailangitan na ama, daydayawen daka, agrobakam kenta, agyaman lang kenta, gapu itigayat mo ay langitan, Gloria ti Diyos amay ikangatuan, Gloria ti Diyos anak anay langitan, Gloria ti Espiritu anak sangtuan, Gloria iti Diyos di kangatuan. Ang Apo Jesucristo, bukbuk anak, Cordero iti Diyos, anak iyaman, unasen ti basbaso, inubo. Awatem to'y ararami, sika situtuka, iti makanawan ni Diyos Ama. Asyan na kami, denggem to'y ararami, Gloria ti Diyos ama, ikangatuan, Gloria ti Diyos anak anay langitan, Gloria ti Espiritu anak sangtuan, Gloria iti Diyos di kangatuan, Gloria sana, Gloria sana, Gloria Alleluia.
iti kangatuan, iti timpoyo, ti Espiritu Santo, ti gloria, ti Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. O Diyos, inyag mo ti pannakaisalakan mi, ket inted mo ti pannakaibilang mi nga anak mo. Kitaan na kamkad asi-aasi, tapno da kami amamati ken Kristo. Maragpat minto tinapaypayso awaya-waya, ken agnanayon nga inkarim at awidan mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti rami dagiti apostoles. Napan ni Saulo iti Jerusalem, ket pinanggep na ti makitipon kadagiti adalan. Ngem dida pinati amay nga adalan, ket nagbuteng da amin kenkuana. Iti kasta, napan tinulungan ni Bernabe, ket intulod na kadagiti apostoles. Impalawag ni Bernabe kadakwada, no kasano ti panakakita ni Saulo iti Apo, iti dalan ken ti panakisao ti Apo ken kuan. Impadamag na pay kadakwada ti tured ni Saulo, anang ikasabay itinagan ni Jesus ijay Damasco. Iti kasta, nakipagyan ni Saulo kadakwada. Sinursor natin tero Jerusalem, ket si tutured anang ikasabay tinagan ti Apo. Nakisao ken nakisupyat pay kadagiti Hudyo a Griego ti pagsasauna. Ngem kayat da papatayen, idi mamuan da ito'y dagiti kakabsat iti pamati, kinuyog da ni Saulo asimmalog ijay Cesarea, ket imbaon da ijay Tarso. Iti kasta, timal na ti iglesia tintero a Judea, Galilea ken Samaria. Naparigta ti iglesia, ket immadu dagiti mamati, babaen ti tulong ti Espiritu Santo, ket nagbiagda managbuteng iti Diyos. Tisaw ti Apo. Yaman tayo, Diyos. Iti dakkel lagi mong sarita ito dagiti naramid mo. Iti imatang dagiti amin natulnog ken ka, iruknoy konto ti inkari kadaton, manganto kuma dagiti napanglaw, aging gamap nekda, agdaydayaw to iti Apo dagiti mangbirok ken kuana, rumang ayda kuma iti awan inggana. Dapte lagi mong saritay ko, dagiti namin mo. Malagipto kumadagiti amin na tao ti Apo. Manipod iti amin na suli ti lubong, agsublidan to ken kuana. Agrupbabdan to ken kuana, dagiti amin a nasyon ken tattao. Ken kuana, dagiti natangsit, agtameddan to ken kuana. Dagiti amin agrupnoy to. Isuda amin agtungpal ken patay. Iti dakte lagi mong saritay ko, dagiti namin mo. Agserbinto ken kuana dagiti sumarsaruno a kapututan. Ipakamudan to ti Apo iti masakbayan a kapututan. Maibaganto kadagiti di pay nayanak at tattao, ngayon salakan ti Apo dagiti tattao na. Iti dakte lagi mong saritay ko, dagiti namin mo. Ti maibasa na adaw ti umuna a surat ni San Juan. Anak ko, saan ko maaparparawpaw ti panagayat tayo? No diket pudno a panagayat a mabuyugan iti aramid. Ngarod, daytoy ti pakaamuan tayo nga adda tayo iti pudno. Uray no pabasulen tayo, ti konsensya tayo,
Agtalged tayo lata ti sangwanan ti Diyos. Ammo tayo ngamin adakdakel ti Diyos ngem ti konsensya tayo. Agsipod ta ammo amin ti Diyos. Wen, gagayem, no saan tayo apabasolen ti konsensya tayo, at datalged tayo iti sangwanan ti Diyos. Awaten tayo kengkwana, ti anyaman adawaten tayo. Agsipod tatumpalen tayo dagiti bilbilin na, ket aramiden tayo iti makayayo kengkwana. Daytoy ti bilin na. Mamati tayo tinagan ni Hesu Kristo, nga anak na ken aginayat tayo, kas imbilin ni Kristo. Timang tumpal kadagiti bilbilin ti Diyos, agtalinaed iti Diyos, ket agtalinaed met ti Diyos kengkwana. Daytoy ti pakamuan tayo, nga agtaeng kada tayo ti Diyos. Ammo tayo, gapu ti Espiritu, nga inted na kada tayo. Ti sao ti Apo. Yaman tayo kung sa ulim ay di pagkarian ni ako, kas kita minto maite tukin ka. Alleluia, sa ulim ay di pagkarian ni ako, kas Kita minto maitetuken ka. Alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria tinipaiken ka. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Siyak ti pudno apuon ti ubas, ket ti amak ti agay aywan. Ikkaten na dagiti amin asa nga adi agbunga. Dalusan na dagiti agbungbunga asa nga tapno ad-ado ti maibunga da. Nadalos kayon gapo iti saok kada kayo. Agtalinaed kayo kanyak, ket agtalinaedak met kada kayo. No saan kayo ang maikamang kanyak, di kay makapagbunga akas iti sanga ang makapagbunga no maikamang iti poon. Siyak ti poon ti ubas, da kayo dagiti sanga. Ti agtaeng kanyak ket siyak ken kuana, adunto ti maibunga na. No tano awanak, awan maarami diyo. Ti saan nga agtaeng kanyak maibeleng iti ruar, akas iti sanga ang magango. Maurnong dagiti kakasta ket maipuorda. No agtaeng kayo kanyak ket agtaeng dagiti saok kada kayo. Dawaten nyo ti anyaman akayatyo ket maitedto kada kayo. Ti pakaitan-okan ti amak iso daytoy. Agbunga kayo iti ado, agbalin kayo nga adalak. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw tinipaiken ka, Kristo. Good morning. Nanipod adda puot ko, haging gana di ag high school, ken after high school siguro idin, ado ti swa iji ayan mi, amoyo ti swa. Kagabo taga barbaryo kami, haan nga swa ti pangawag mi, suwa. Ako na nakaapaong, dumawat kami man ti suwa yaw. Swa, pumelo niya. Almost amin nga balay, iji ayan mi idi addaswa. Ayan mo, nagado. Addaswa nga kilaban, datay awan ramraman na nga nagtangken. Adamot swa ang nalusa, datay nakadandanom. Adamot swa nga, natay na imas perfect.
Ti swami mo dyan, ti ay sango nga mismo ti balay, idi nakabaybayag nga maloom, ag December ton, no alaom nakapapait, nom to no mauray mo na loob, nakabaybayag, nagsamit nga natubog. Kadagi dyan nga swa, idi aglaklakaya kon, agin inot da nga matay. Ti pagpabasulan da, dagiti aginaw. Apay, nagbilag la dahi nga kita ti aginaw, no tinangad na dahi taswan ka, natayan, apay, dakay nga aginaw, kitaan nyo man dagita mamarites nga kaarubay o, tagkapsot da. Pagina. Kasi ti pabasulan da, edi agiinaw, kunada naginawan da manan, kunada dahi swagin gana nga, ininot, matay. Kay tatalim makayak ay naadal ko magayam nga paginawan day jay. Tiswa na yung dagiti citrus amula. Kati citrus kasla dagita kalamansi, dagita pomelo, dagiti lemon. No ti panagburas da, dito itago din nalalaing da ado ti kalamansi da. Ti panagburas da ikat da day jay iraman da day jay ayan ti pamurusan niya. Tano ikat ang makas jay. Ininot maganggango aging gana nga isunton di manggango di buo nga puon. Kayso nga dagiti swad di ayan me di me maammo ti agsibbol. Siyempre sibsibbo kas ano pa nangkat mo nga min mo di pamurusan ti swa ka nagngato. Kada kami idi ka no agtakaw kam di so ti apong limo laeng. Amuyo ti pagalami, amuyo ti garami. Rice hay. Oh, yata English na nya. Kaya di garami no narepet at napag-assuming nga natirad ti duwa nga murdong na, dayay. Iso ti pagtakaw mi ti swatap no hanga man nagtuog ti rabi, todo ko magasak. Samo itaray. Di ka mo maikat di jay pamurusan mo sumurot. Iso nga naging inot da anak natay ta di jay nagpurusan, iso ti mang patay ijay buon na laeng. Iso nga day ta kalaman simid ta, no day tay kada nagburas kayo kung nakalain nyo, di pagmurusan na, ikatin nyo. Tunukan, adamo, dumawat, ali apras. Tunukan, maganggangon. Anya ti kunak kanya da, ikatin nyo, dagijay nagango. Tilokano, no dakdakkel ko mga banag, palangpangan nyo, amuyo ti palangpang. Haan nga palanggapang, tano palanggapang ka, agsayot, iti kaaro ba dahil dyan? Palangpang. Ingkay palangpangan, ikatin nyo dagijay nagango, no napuskol launay di jay bulong na, jay sangana. Palangpangan nyo, tauray jay mangga. No na dagsen launay, adu launay ti bunga na, agraman na lungsot, aw-awitin na, agsipak. Urain niya kayo intunukwan na dakkel launay jay bunga na, dakkel launay jay sanganan, no haan na nga maawitin, mabwal, amoy ti mabwal, matwang. Nasjay. Or dagita makupa, nya dagiti nagbunga ti nagadungan na dagsen, intunukan maspak. Kanya ti aramidem, ore no sakbay pa nagbabagyo, dagiti kay kayod ti nga asidag ti gater no daduma, nya ti ibagak sakbay ti bagyo, palangpangan nyo. Taapaya no nadagsen launa nga idur na mabuwal. Maymayat no basitap no maawit na nga nalaing. Kati kunana mo't ito'y dagiti agtaraken ti ubas ni Apo Jesus. Siyak ti puon ti ubas kunana, dakayo ti sanga. Pruning kunana dayjay. Nya ti pruning, dagiti nagango nga sanga, kinsubra abulong, ay sangsanga, di ayan ti sanga nga dakkel. Anya ti kastada, ikatenda pruning. Ubas dayjay, nganda tayo, palangpang kuna tayo, ta nalaklakate nga maawatan ti Ilocano, ta apaya, no haam mo palangpangan, agsobra, wano saan, nadagsen launay, han na nga maawit. Madi. Kanukit kitaan tayo dati pangarig niya po Jesus, I am the vine and you are the branches, kunana. Siyak, tipuon, da kayo ti sanga. Na-connectar kanya, tinaka-connectar itipuon, kunana niya. Ti agtalinaed, kunana. No, saan kayo ang naikamang tipuon, saan kayo ang makapagbunga? Kunuhaan kay makapagbunga niya ti kunana, maputed, nagango, haan nga agbunga, marepet, may kabil iti mapuuran kunana. Kuuray ti biyag tayo mat kakabsat kasjay.
Masapol nga ti gundaway ti panagbiag tayo, uray ti relationship tayo, kadagiti kakabsat tayo, masapol nga nadaduma, agpalangpang tayo. Haan nga masapol nga bagbagkatan tayo amin nga tao. No negative, at nangarod gayam kung wag ko na nga, I want to save our relationship, Father, ko na na, one, no curable dahit nga relationship yung agasawa, yes, mabalin. Ngamuhaan, palangpangam. You have to let them go. Taapaya, aging gana ngamin nga si kanton ti mabwal. No hamo nga ibatan, dos-dosaan ta bagbagin, bagbagkatem, si kanton ti mabwal. Uray matibiyag tayo. Ado na kita ibanbanag, ado na kita taktao, ngahan nga mabalin nga kanayon nga bagbagkaten tayo. No toxic dahi ta nga tao, no toxic ti panagri na nga maibagay ijay kayat mo. Ibatam, palangpangam, hamo nga guraan, hamo nga daytay palangpangan nga ilunudan ta pumanahan Nga masapol nga kisayam dagiti tao ti biag mo, no toxic da laeng, iti panagbiag mo nga mabalin nga awitem. Taapayan masapol ti agpalangpang umuna nalaglagan ti biag. Maikadwa na waywaya, tapno makapag bunga. Dayeti purpose na. Tanuhan tayo nga aramiden da ito'y, dos-dosaan tayo di bagbagi tayo, marigrigatan tayo, maabak tayo. Kinagpintas da iti kunana, da kayo ti sanga, masapol nga nakakonektar, na ikamang iti poon, tapno, agbunga. Haan lang ti relationship. Uri ti na espirituan kinti moral nga panagbiag tayo. Ado dagiti psychological bag tayo. Anya dagiti psychological bag tayo nga mangbagbagkaten tayo, nga haan tayo nga makapagbunga na saya at nga tao. Anya dagitoy, dagita regret. Ada dagiti decisions tayo nga nagkamalian tayo, iso ti mangparparigat kanya tayo. Bagbagkaten maging gatat ta. Anya dagiti mangparparigat kanya tayo, dagita gurgura. Ammom nga makatulong kanyan data umampan ng maguran malunglungsutan ng awitam na ta. Competition, dilubong tayo. At na kita makikompete nga tao, umapapal. Nagdagatagan di ka aruba na hagsakit tinagam na. Competition. Haan ka makapagbunga no daduma dagito iti psychological bag. Nga iso ti mangitaltalmag kanya tayo akas tao. Nga no dumahan tayo nga makapagbunga. Haan nga makapagaramid tinasayaat. Katiko na no naikamang kayo iti poon, dito'y kayo nga agbunga. Kati sa ludsod, agbungbunga ak nga ta. Kas ano tinabunga nga tao, iti na espirituan nga panagbiag. Haan nga gapong ako nam nga, adamot adal ko apo, adamot trabaho nga permanente, very good. Nga man nakayat nga sa un or agserserbi ka, iti sibil, iti gobyerno, no anyaman, kumpanya mo, no anyaman, kaadamog kita, han nakayat nga sa un nga nabunga kan. Tinabunga nga tao, kunana dayjay, masapol nga, iti wagas ti panagbiag mo, adda bunga na, anya ti bunga na, kunana nga rod ka mapangkayo, agbunga ti adu mapangkayo nga agbalin nga adipen ko, anya dayjay, iti unos ti panagbiag mo, adda ka din na ay ayo kanyam, kaimasidag ken Kristo. Kung successful ka, adda sanikwam, adda adal mo, adda kitam, iti wagas ti panagbiag mo, panakilangan mo, adda ka di imasidag ken ni Apo Diyos, gapuking ka. Na dahil masidag, congratulations, agbungbunga ka. Ngam no awan, you have to check. Taadda dagiti adda sa nikwana, ngam awan pulos maiyasidag dakin ni Apo Jesus. Kayat na nga sa one mistake. Amuyo dagjay swami idi. Adda idi da kami gamin, idi ka agdapdapil kami ti unas. Aramidin mi at agapulot wano basi. Kada dagitay pagikatan mi ti rugit na, nasamit dayjay. Tikas-kas ta day diinan ko, alaen na, isibsibog na ija aglawlaw ti ramot da gaya iswa. Taapaya, sumamit ka no. Ta iso makunot nahan, mayamot, nasamit mot, ngam kay kayat mi mo, da gaya iswa nga nagtubo di asidag ti CR. No, apay nga na imimas mot. Kawan
Tadi jay no adda ka jipoon. No anna jay ikon-kun no tam isumat ati irar mo. Isu nga no tilubong mo dagiti kakadbam ka pasig nga negative ti pampanunot da. Pasig nga madi gura ala marites ti biag da isu dengdenggam automatic isumat ti bungam. Ngam no ti mangmangeg mo ti inal daw nasaya at akababalin sa uni Apo Diyos. Ti pagtutungtungan nyo kas ano tayo nga patanuran nga nasaya at dagiti anak, kas ano tayo ag-survive nga agpabasa, anya tinapintas nga plano ti pamilya, no dagiti ti mangmangeg. Siyempre iso ti kun no tem, iso ati error mo. Day ko na kung ano negative di iso nga no dayta grupom, dayta kanayon mo nga kadkadwa ke medyohan nga nasayaat. Nga nasayaat pa nagpampanunot da, palangpangam, ikat mo. Apaya, maapektarang ka. So nga roti kunada ka, no ti gagayim mo, mamartek. Nagbaling ka mo mamartek, in 30 years, nagkanser ta dalem mo. Nya? No ti kakadwang mo ka man ni garilyo, agbaling ka man ni garilyo, in 10 years, nagkanser ta baram. Nya? No ti gagayam mo mat ka mamarites, agbaling ka mamarites, awang pa'y 2 oras, marites ka, certified. Iso nga ron ti guyudem, iso nga ron ti lubong mo, iso nga no dijay, no evaluate mo dijay wagas ti panagbiag mo, apay nga hanak makabagbunga, apay nga narigatak nga agbunga, apay nga nasayat, apay awam man la maawis ko nga tao nga umasidag kini Apo Diyos, nga minodad duman, no anya di dengdenggam, no anya di imulmulam, no tilubong mo ka, pasig nga bukatot nga managing bubukod, innimot, innagom, siyempre mat automatic dayta. Ngam na tilubong mo, dagiti kay kadkadwam ka, amo dati agayat, tumultulong, itid dati biyagda, isumat ati rumwar. Ngam anya ti rason ngamin dahi ti kakabsat, iso dati sublianan tayo ti kunan ni Apo Isos, siyak ti poon, iso na, da kayo ti bunga, da kayo ti sanga kunana. Ti umuna nga aramidan, nomadi, palangpangam, nadanga na saya at nga nakakapot nga bunga, kang kanan nalaeng ti tabat ti daga ko nana, han nga agbunga, ikatem puuram. Tapno makapagbunga kata na saya at ti bunga, anya ti aramidem, masapol ang nga ramot ti kumunutan, di poon. Iso nga no ni Apo Isos ti awawatem, no ni Apo Isos ti kunkunutem, nga sanga, agbunga ka automatic na saya at dayta. Kadaya ati pagkitan tayo, tibiyag tayo. Hala, panunutem. Successful ka, adda sa nikwam, adda adal mo, adda mo napundar mo, ngam awam pa'y mamati kanyam. Uray ta pamilyam, wan na pagadal mo nga nasayaat, nag-graduar damit, professional na adda trabaho da. Han na kayat nga saun nga nabungan, but the relationship ka madi, di langan-langan kahaan nga nasayaat, dilangan-langan ka tinang sitan, innagom, kinarit. Hampay lang nga nagbunga na jay. Kunana nga rod ni Apo Isos ka, agbunga kayo iti ado, agbalin kayo nga adalak. Dayjay ti karit na kanya tayo, narigat nga karit daytoy. Anya dayjay, agbalin ka nga adalan na, nga mangyasidag keng kuana. No nakapsot ni kabsat mo guyudem, tapno maikamang iti original nga poon, iso ti ramot, ay iso ti poon, na paggapuan tayo, sino dayta ni Apo Jesus, iso dayta ti kunana nga transformation. No naggapo ka tinatikag adaga, papanam mapangkadyay, nasaya at nga bunga. Uwan kakabsat, da isa mari tayo, umuna, nohan nga nasaya at dayta sanga, tilubong tayo, masapol nga adda, palangpangan tayo. Haan nga mabaling nga bagbagkatan tayo amin. No nalungsot tabungan, wagwag mong tama, naghambong aw-awitin. Iti psychological bag tayo. No mawagwag mo dahi maikat mo, lumagan, agwaya, rumwar tinasaya at nga bunga. Kano nakakapot ka kingkwana, mapagwadanda ka, kitain nyo. Anya ti purpose ti bunga, maiburay kanen. Diye kayo, nadabunga na, hanama nga kanen. Sino ti ag-benefit ijay bunga? Sa balihan?
Kasi makanya tayo. No nagbunga ka, sino ti ag-benefit ijay bungam ni kabsat mo. No maiyasidag mo kini Apo Jesus, uray may salaang dakkel abunga daytan. Ngam di kayat na ti umasidag kini Apo Jesus. Pinuted mo pa jaramot na. Gapo di pagpatulad mo kan di aramid mo, ay tadakes ka asa nga. Anya ti maaramid no dakes? Marapet, may puor. Lahat ng mga ibaga nga puuran na tayo. Ala kakabsat, nagdakil akarit na kada tayo. No isuna ti poon, siguradom, ang isuna na kay poonam. No, sikatisa nga, kas anumat ti bungam. Maibalwit tayo mat. Ura di pan nakilangan tayo laang. Nadda mamati kada tayon, nadda maiayo kada tayon, nadda agbalbaliw gapo kada tayon, ay kaagbong bunga ka. Nasaya at kaasa nga. Paduyak-yak tayo iti pamati, mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman na kabalin amin, anamarsuwa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo aneso Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw. Napaypay sa Diyos sa nagtao di ti napaypay sa Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaan iti ama, kat gapo ken kuana, naaramid dagiti amin ngadda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina, iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet anailan sa iti krus, gapo kada tayo. Hindi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umayto manen asidadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakpakawanan dagiti basbasol, namnamaeg ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Agkararag tayo iti nailangitan nga ama tayo, apaggapuan ti amin abanag, iso ti poon, ket no maisyasi tayo ken kuana, awan maaramid tayo. Itag-ay tayo dagiti timek tayo, amang ipiksa ka dagiti panggep tayo, ket kuna tayo, agdawat kamken ka, apo denggen na kami. Agdawat kamken ka, apo dinggen na kami. Agpaay iti iglesia, ken dagiti mangidadaulo ken kuana, ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno iti misyon da amang pastor, iti arban tinagungar a Kristo, agtalin na edda iti napudpudno apuon, ket kanayon a napudno da, kadagiti napateg, iti ebanghelyo. Kumararag tayo iti apo. Agdawat kamken ka, apo dinggen na kami. Agpaay, kadagiti mangidadaulo, kadagiti nasyon, iti sangalubungan. Nang runa iti pagilyan tayo, tapno idaydayaw da iti Diyos, iti panangitrabaho da iti kapya, panagkaykaysa, kinalinteg, ayat ken panagserbi iti amin at tao. Kumararag tayo iti apo. Agdawat kamken ka, apo dinggen na kami. Agpaay kadagiti tattao a nakapukawen iti namnama ken panagtalekda iti apo. Tapno babaen ti panagungar ni Apo Jesus, ti anak ti Dios, mapasublida kuma iti panagtalekda iti Dios, ket saanda maisina iti daytoy mangted biag apuon. Kumararag tayo iti apo. Agdawat kamken ka, apo dinggen na kami. Agpaay ti nakristyanuan agimong tayo. Tapno babaen ti panagungar ni Kristo, mapasigged tayo kuma iti nakristyanuan a misyon tayo iti biag, ket mapabaro tayo dagiti inkarkari tayo, idi nabunyagan tayo. Kumararag tayo iti apo.
Dawat kami ken ka, apo dinggen na kami. Agpaay kadagiti pimusayen akakabsat tayo. Anang namnama iti agnanayon a panaginana. Tapno maragpatdan iti panakipagragragsakda iti Diyos sa dilangit. Kas bunga tinapagungar ni ti Apo. Kumararag tayo iti Apo. Dawat kami ken ka, apo dinggen na kami. Agulimek tayo, antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay matikarkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat titulong tayo, amang ikarkararag kadakwada. Naraman tayong ikararagan ti intensyon pagyaman ni Rhea Marie Flores. Diyos ti bilag ken pannakabalin, ragsak ken liwliwa dagiti awan namnama ken gaway. Di mo ipalubos a maisina kam ken ka, pudno abiyag. Denggem ken patgam dagiti dawat mi bayat ti panangituloy mi nga agbiag ken mangsaksi ken ninagungar a Kristo. Ta iso ti Apo ti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Aming daing ka pinarsoan, babae, di ba ikasmo, Apo pagyamanan ikin ka. Amin kain ka makita, kaputaya pinadamida na urnos da nakapinpintas da. Tinapay kenara di umay mi itaya nagdapo di trigo ken ubas abungak nagpanugan mi. Amin nga inka pinarsoan, babae, di balikas mo, Apo pagyamanan ikin ka. Amin namin ngayon ka makita, gaputaya tinadamida na urmosda nakapinpitas da. Tinapay kenara wenawaten bendisyon Uwa umi pagbalinin nida ang nasan kwa abagikin dara. Amin nga ka inka pinarsoan, babae, di balikas mo, Apo pagyamanan ikin ka. Amin namin ngayon ka makita, kaputaya pinag
Kumararag tayo kakabsatap na datayo, kendagati adaton tayo, makaiayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Di ako awatin na kumadagiti daton kadagita imam. Kat may paay pakidaydayawan, kan pakigloryaan tinagan na, kan kastamet na pagimbagan tayo, kan di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos babaen di pan nakisinagot mi kan ka iti daytoy a sakripisyo, aramidam a mairanod kami, iti katanukan akin na Diyos, ipaay mo ka di tada kami a makaammo ti pudno nga insurom, babaen tinasingpet na panagbiag mi, maikarikam to a makikadkadwa ken kamit laeng apuon ti amin a pudno gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agiyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno unay amay ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo, ibunan nagni apo dagiti pakaidaydayawam. Ngem nang runa unay iti daytoy a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tababaen di panangidaton na iti bagina iti krus. Intong palna dagiti sakripisyo ti daan atulag. Ket iti panangidaton na ti bagina ken katapno maisalakan kami. Isumet laengen tinagserbi apadi altar ken kordero anay sakripisyo. Anan sata agrag uti sa ngalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar. Ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles. Ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Diyos dagiti amin na parswa. Di langit katlagan apnuda, iti pakaidaydayawan. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwan. Madaydayang hiyumay, iti naganti ako. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwan. Hosana iti kangatwan. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana iti kangatwan. Pudno unay apo abiig ka kinasanto kat sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritom amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asya ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tada ito'y tibagik, isa may yawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darat. Darat ti baro ken nagnanayon na tulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pammati. Uy,
kami. Ken iti daytoy akalisumilong kami, iparangarami, ipapatay mo, Apo aging gayni, iyay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaabot iti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami makirano iti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, ket parayrayam tayat na Diyusan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayen asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to, kenenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok, ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw, iti ama katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa dilangi, madaydayaw, tinagan mo, lumdeng kumakipagarya, matumpal kumatinagan mo, dito'y daga sa dilangit. Ibekadakang tinganda ito'y ikaneni, ipanayunada pakawali, dagiti paswasuni, asmet kuma, iti pamawani, kadagiti na baso, kada kami. Pinakamet, bay-bayan, nga umandugot iti suliso, ket isalakan iti dakes. Dawaten mi kan kaapo ti salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami,
Ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, kaniti ay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Ubong ti turay, ti panakabalin gendaya, o Apo Meso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niya, tited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga wanti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamit. Iti napakumbaba, iti nabunga puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada tayo aming kapya. Cordero di Dios, amamiga, kadahiti basbasulti sa mga asika, mga asika, ada kami. Cordero di Dios, amamiga, kadahiti basbasulti sa mga asika, mga asika, kada kami. Cordero ti Dios, amamiga, kadagiti basbasulti sa bunga, item kada kami kapya, item kami kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lobong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak, hindi may sala nga sa mapaimbagton ti. Siksika o Apo, ibilig mi, manakawa, kinakapsut mi, manakapatawan, pagkurangan mi, iturong mo ako, ipanagbiag mi, iyaya ti Diyos, hintay rambaka, grasya na asabot, paglaramana, tayo so tibiyak, amin nagkapon, rigat kinang ay Diyos magkamangan, kanyaman na bana, tintay birukin, kanyaman na rigat, tintay parmiken, men nga agpaiso.
namnama tinto aglemme ti ayat ni Diyos hintay rambaka grasya na asabot pagkaramana taiso tibya amin na kapwa rigat kinam ay Diyos pagkamangan inayayat mo apo nagiti na panglaw nakakaasi dagiti mawaw askin tao apo balinin na ka tapno ti ayat mo di may paidaw ti ayat ni Diyos hintay rambakan siya na asabot pagkaramana taiso tibya amin nagdapuan bigat kinam ay Diyos pagkamangan may kauwa po ket nagbigat ka agpay ti amin na parswa panakaadipe amin nakita itid mo ti waya-waya ti ayat ni Diyos hintay rambaka grasya na asabot pagraramana taiso tibya amin nagdapuan bigat kinam ay Diyos pagkamangan iayat ni Diyos hintay rambaka grasya na asabot pagraramana taiso tibya amin nagdapuan bigat kinam ay Diyos pagkamangan. Kumararag tayo. Apo ipaay mo kada kaasi ta saranayon na kami, sinamay na kami kadagiti nailangitan na misteryom. Aramidam kadi da paglikudan mi dagiti daan na kinadakes mi, ket irubwat mi ti baro ken nasingpet a panagbiag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na Santon a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Sino man
Pasumurot kaniya lipatin na bagina ket suroten na atoya dumdumngek niadipen ko nga atong pagbilbilin mo at sa una